Ya Hpri maw, Magri maw, naw nga. Ya ndai Mansi myu ne, ndai Zau Tu ni a ga rai nga. Mansi myu ne ngu sha lu jang, Hpakan e kabai kau da. Dai daram re ai. Dai kaw na Hpri Nhprang Magri, lani mi maw, Mawa, Mawhku maw daw 30 shani shagu lai nga ya. Magri re, Magri ngu gaw grai nhkyap ai gaw, machyu pala galaw mung Magri hte re. Anhte buga grai law, manu dam ai. Dai majaw, Mansi myu ni hpe hkawa na Mawa mung hpaga lam le, singhkan hku galaw taw nga ai. Yawng, myi hta lam yawng du sai, singhkan lu hkra du sai. Anhte hku lai na mung ya mung hpyi taw nga. Ya anhte majan naw byin ai, anhte hpyen dap manga yen kau ra, dai gaw lam hpaw dat jang. Dai majaw anhte n yen lu ai mung Mawa hpe tsun ga. Buga hpe makawp maga na ra, hpyen la zeng rai ra, hpyen dap zeng rai jang she, shingkang ai. Dai ni mungchying up hkang dap ngu nga ai, up hkang ai lam yawng chye sai, palik dap nga ai, immigration nga ai, custom nga ai. Anhte a ginra up hkang na, anhte a gumra, shara kaw, pru pru shang shang masha, jep sagawn ai, palik up hkang ai mahkra ya hpaw ngut sai. Custom duty mahkra nga, anhte kaw na shapraw ai gun rai ni hpe custom gara hku hta na mahkra anhte sharin ngut sai. Mungdan langai mi e up hkang na matu ra ai lamang mahkra anhte galaw ngut sai. Dai n galaw ai n mai. Dai gaw ya, amyu myu naw ra, hka se myawng hpaji naw chye ra, Mawa ni gaw shanhte maga de concrete hte hka shi hpe dai hku na galaw kau ai. Loi hka kaba wa jang gaw, anhte maga de chyu hka kaba na ma, hkran kau gyi ma, ru mat wa, dai hku sa ai, dai hku galaw ai. Dai majaw gaw, anhte hta dai ni ma grai n hkyak ai. Anhte lamu ga ni anhte woi ra, anhte woi awn ra ai. Manu dan ai lamu ga ni law law hta anhte masha law law sang nga na, Myen mung e nga ai masha nga manga mahkra, Jinghpaw mung e nga ai. Yahkai shahtam 30000 jan nga ai. Jinghpaw ni hpe bai dang sha, Kachin hkyit gawngbi nga na dang sha, dai jang n byin ai ngu Yahkai ni e hpyen dap hpaw kau ya, hpyen dap hpaw kau ya jang, ya anhte ga hte madat na sai. Nanhte Yahkai mung de wa mu, wa mu, Jinghpaw mung e shung gawng ba mu. Anhte gaw Myen mung na masha nga manga mahkra, ja gumhpraw lungseng padi shaw sha re ai, apyaw sha shaw sha na nga mu, kadai mung shum gawng ba mu, dai gawng ba jang gaw kadut sha na, Wunpawng gaw shing re ai masha ni hpe up ai baw hpat re ai. Ndai hku na nga ai. Dai majaw anhte ya, dak kasu hpaw sai. English hte seng ai dak kasu mung ya, ya hte bawng ban dawdan ngut sai, dai hpaw wa sa na sai. Sara Tai Jawng dak kasu hpaw sai. Hkai Sun dak kasu hpaw sai. Ya hte bawng ban ai gaw ngai n lawm sai, ngai ndai de sa wa ra ai majaw, lahkawng ya naw lawm kau da nga, ngai n lu lawm sai, hpa baw baw naw ra ai kun n dang chye, grai hpaw sai. Tsang shi du hkra dak kasu lai, atsuya, Myen atsuya nga ai shara de jawng n hpaw sai, jawng n sa lung ai, anhte shara, anhte a tingnyung nyun dan hte anhte sharin ai. Mawa mung e jawng sa lung ai, Mawa kasha tai mat wa ai. Gala mung e sa lung ai, Gala kasha tai mat wa ai. Maigan mung hkan nga ai, maigan mung na kashu kasha ni tai mat wa ai. anhte Wunpawng a kashu kasha tai wa hkra jawng galoi hpaw na, galoi anhte a sharin hpan, anhte a curriculum, tingyu nyun dan ni, anhte amyu hkrung nga na hpe madung tawn ai laika ni galoi sharin na, anhte labau galoi sharin na, manang wa labau chyu sharin, manang wa masu sha labau chyu sharin, dai hku re ai. Anhte galaw ai bungli manang wa shi galaw hku na ka la, dai hpe anhte bai sharin, san poi bai awng, nau na jang gaw dai hpe kam mat wa, dai hku rai nga. Ya hpa baw sharin ai, မင်းတို့ကချင်တွေ ဗမာမင်းရဲ့ empire ထဲမှာ မင်းတို့ဝင်လာတာ၊ ငါတို့ဗမာကြီး သနားလို့ ကချင်ပြည်နယ်မှာထားတာ၊ dai hku rai nga ya. Ya dai hku nhtang sharin hpang wa sai law. Dai majaw tsun ai re gaw, myi ngai gaw, gade npu ntaw ngu ngai sakse madun ai gaw dai re. Ya dai hku sharin taw nga. Dai gaw anhte kashu kasha ni gaw, Karai Kasang a man e, tengman e hku asak n mai hkrung mat wa, masu ra sai. Kaji kawa, kaji kawoi ni Inglik gasat ai, Japan prat e, hpesit Japan ni hpe gasat ai, shanhte hpesit Japan mying hte lung wa ai BIA ni hpe gasat ai. Anhte Wunpawng ni, ji wa ni a ban prat na, mying gade kaja lu ai ni, gade shakut ai ni, dai ni anhte n nga sai. N re ai labau hpe madaw anhte nhtang de sharin la ai ten re ai. Dai majaw n la sai. Anhte sharin hpang sai. Hpyen yen jawng ma ni 2000 jan re ai. Dai ni hpe sharin ai. Ya ngai nye sarama jan hpe ngai Myitkyina de woi la. Myitkyina kaw na Laiza woi la. Kai, Laiza kaw ya, music sharin, piano sharin, mada yu, shanhte lai nga nga. Kai, Nawng E Hku kaw, Nawku Hpung kaw mung sharin ai, Laiza Nawku Hpung kaw mung sharin ai, Hpyen Dap kaw mung sharin ai. Ya law law saw Hpyen Dap kaw, marai 60 music sharin taw nga. Hpyen Dap shagu daw mung, masha ni gaw ben hkaya hte grak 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 rai nhtai, masha mungdan ni gaw manu mana mahkawn mangoi music hte masha myit sharawt ai gaw, masha myit sharawt ai ngu gaw, shingni hpaji hte myit sharawt ai gaw re gaw, masha myit daw mat wa ai. Dai hku rai nga. Le, Kanchanaburi kaw ai, Temin Taman, Yathalan la galaw ai kaw, mahamik hpyen dap ni, lasi grawm grawm rai na myit daw mat wa ai. Shanhte hpe music hte bai sharin la ai. Da da, da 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 da. Dai music hte sharin la, myit bai sharawt la. Shaloi gaw mi hkrap taw nga ning myit rawt wa ai. Lasi na, garep n ra hkrai hkrai rai taw nga sai ni mung, manyi sum sai, mahamik hpyen dap ni bai du jang, shanhte bai kabu wa, bai hpum wa, sa wa. Dai mung sharin ai. Hpyen dap ni shanhte mahkra masha rawm la marai 60 ya sharin taw nga. Jawng ma 2000 jan hpe class mali, dai sarama dai langai nye, sarama jan 11 ya sharin taw, grai ma. Jahpawt 7000 na pru mat wa, 9000 jan hte wa. Masha dai ni myit n mai daw ai. Kaba wa ai ni mung, hpyen yen hprawng hkawm na du wa ni re, myit hkra ai. Myit hkra majaw, tinang a buga de masum mali ning du tim n mai wa mat sai re chye jang e, amyu myu galaw wa. Oh, ta hkan, lung hpya hkawm, aircon ni manai jahten, karawt dai hkan, wa hpa hpa dai hku galaw, nta hpau htwi mu galaw, sai kye ni lagu, dai hku byin wa. Hpa majaw, kraw kaw n pyaw nga ai. Dai ni hpe shingni hpaji hte sharin ai, ya flute sharin ai, violin sharin ai, piano sharin ai, casio ni hte shanhte hpe sharin ya na, shanhte hpe sinwai dip ya taw nga ai. Laban shani rai jang e, choir grai pyaw wa sai gaw ya. Grai pyaw wa sai. Nsen pyaw wa sai. Dai masha gaw myit rawt wa sai gaw. Dai hku re. Dai majaw dai ni anhte gaw, anhte lagaw, anhte tsap na, anhte a labau sharin, anhte a laika hpaji masing ya hte Sam mung ni Lashu kaw curriculum tingyu nyun dan zuphpawng galaw ai, shanhte shata lahkawng sum galaw ai, ngai lahkawng ya hte san lawm ai. Dai anhte hpaji masing komiti kaw na galaw ai. Tinang a amyu a lam sharin la ra, mayu da ma hpunau a lam gara laika kaw sharin na, dai kaw sharin na re. Anhte labau lam dai kaw sharin wa na re. Shaloi she anhte gaw amyu ngu kaba wa. Ya anhte Mangshi kaw Miwa laika sharin ai. Htau, Hkuiming de masha dat ai, tsa lam hku Miwa laika sharin ai. Chye wa, chye wa jang Miwa hpe bai yu kaba mat wa sai gaw, hpa majaw kaga subject n sharin nga gaw. Mahkawn ni gaw Miwa shabrang ni hte sumtsaw tsaw wa, shabrang ni gaw Miwa mahkawn ni hte sumtsaw tsaw wa, ai n byin ai, yawng shaga la, yawng kalang ta, hpyen dap kaw bai shaman, ninggawn mung masa bai sharin, rai jang he, zeng rai mat. Ya. Dai majaw ya gaw marai lahkawng, lahkawng ning masha, la kasha ni, nlaw htum lahkawng ning hpyen bungli wa galaw, mungkan ting gara kaw nga ai ni, marai mi hkai hkun sumshi ning n galaw ai. Dai hku galaw rawng nga jang gaw, tinang a gung mani zawn zawn rai galaw rawng taw nga n mai. Masha n nga ai majaw, marai mi hkrai dai hkan na galaw hpa di na, yawng wa galaw, yawng wa shang. Ya hte, Kawng-hka kaw, Sam mung na ramma, 2000 300 ram re, yawng dai hku, lahkawng ning wa galaw ra, yawng, shanhte dawdan la. Myitkyina KBC ramma hpawng galaw ai masha Mawn mi jan e. Dai gaw National Service, NS. Ya gaw n-gup gaw dai. Mi shawng e gaw pat jasan, pat jasan, pat jasan, 2014 ning tup pat jasan. Kani pat jasan. Dai ding yang naw galaw. Ya gaw loi tsai wa sai. Dai majaw ya gaw National Service. Hpyen dap greng jang, anhte ni gaw sari rawng ai. Dakkasu chyawm mung hpaw la lu ai. Shim, shim sai gaw. Wa ni yu le, majan mung n gasat ai gaw. Hpyen dap greng jang masha mahkrit ai. Dai rai nga. Anya, anya, san jang di kachyi ni, minit 30 sui, alung pyau ma bai, dai hku he shadu gaw. Alung di kawng ya, shawng ma bai, dai hku he shadu gaw. Greng, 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 greng jang masha mahkrit ai. Dai hku he. Ning rai jang anhte a lamu ga ni hpe mung bai, anhte gaw lu gawn lajang mat wa sa na re. Dai majaw, hpyen dap greng ra, kadai mung shang lawm ra, tinang a shalawt da ginra gaw, tinang a aga laika atsawm sharin na, dai wa sai ten de dai yu nga. Dai hku re. Jinghpaw. Amyu sha ni Jinghpaw ga shaga ra. Jinghpaw ga, Myen ga gaw shaga. Myen ajet gaw n chye na, Jinghpaw shada sha chye na, Myen ga nga ya. Jinghpaw shada sha chye na, Myen ga nga ai. Myen ajet ni n chye na. Ngai, Mai Sak Wang kaw hpung up galaw gaw, Myen hku ma shan, hkaw tsun ai, aten jaw da, garan da. Dai gaw myen langai mi n lawm ai. ဆရာတို့ ဗမာလိုဟောတာ တစ်လုံးမှ နားမလည်ဘူး။ Mau sai gaw, kanang sa mau, kanang sa rai na, Jinghpaw myit jasat hku hkaw nga gaw, sumsing mungdan hpe mung, haw, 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 kawng gin bung, Jinghpaw gaw, tsan ai hpe nsen karawt ai gaw, myen n karawt ai gaw, ba hpaw ni rai na mati. Dai hku rai. Wan si sai nga, mi te daw mi. Hpa majaw Jinghpaw ga hku si sai nga nga gaw. Katut sha na, hkam ya tui, tsa lu tsa ya me. Bai rai sa. Katut sha nan sha ra ai. Ngai ngu hkaw, grai ngu hkaw. Jinghpaw ga shaga timung e, myen ga shaga tim, myen ga hkaw ni mahkra gaw shi hte shi n lang ai. Jinghpaw lai hku lang na. Sara langai mi, ရေကန်ထဲက ရေညှိပင်တွေ၊ ရေမှော်ပင်တွေ အမြော်အများနဲ့ ထုတ်ယူတယ်။ Dai myen laika sara re yaw. အထက်တန်းပြ Jinghpaw sara langai mi. Myen ni gaw အမြော်အများကကြောင့် အဲ့ဒါ ဝေါဟာရအသစ်ထင်တယ်။ Jinghpaw jawng ma ni gaw kaya. Sara wa gaw dai Jinghpaw ga shaga bang kau pyi n dum ai. Nang sa hka he kama ai hku na shaga taw nga. Dai hku re. Ya yang e, grai kam shaga ai tim, myen ajet n chye na. Dai majaw, tinang a ga shaga na. Ya hpyen yen ma ni gaw, hpan lahkawng, hpan mi gaw, nam kahtawng de na, Jinghpaw laika sharin ai shalawt da shara na, dai ni gaw, Jinghpaw laika chye chyalu re. Hpung mi gaw, nam kahtawng rai timung e, ndai atsuya sara ni dep ai kayau na sharin ai, shanglawt jawng mung hpaw, atsuya jawng mung hpaw re ai ni nga. Dai jawng kaw na ni ma ni gaw, Jinghpaw laika n sharin ai gaw, na hpyen yen kaw shanhte zaw re jang, anhte Jinghpaw laika hku sharin yang, shanhte myit n lawm sai, myit n lawm jang gaw, wam hkawm, mai hkawm, jahkang manaw, nga manaw rai na gaw, rai lagu hkawm sai, myit n lawm sai gaw, dai hku re. Dai majaw, ya anhte hpaji jawng hpe dai hku sharin ai. Hpang sai. Dai majaw, hpaji shara shagu mungkan ting hpaji sharin la ai ni, wa du, wa sharin la mu, wa karum. Kaning mi rai jang lahkawng ning, law law ning na na n galaw mayu jang lahkawng ning wa sharin da ya, mai ya. Anhte hkrai matut mahkai wa na. Ya law law, Japan hku mung sharin wa ra na ra nga ni, anhte kashu kasha ni Japan ga mung chye wa ra sai. Masha hte mung matut mahkai wa ra sai. Dai hku re. Anhte galu kaba wa ra. Anhte a, dai gaw, ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် ngu anhte galaw la sai. N la la, shi jaw ai hpe n la la, anhte galaw sai. Anhte tara jeyang ai, anhte hkrai hkrai, ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် ngu ai. Tinang a kamaka, tinang dawdan la ai. Ka shalat la ai. Dai hku sa. Lai wa sai ahkying ten gaw, anhte amyu baw sang ni grai reng ai aten hta galaw da ai gaw, ပင်လုံစာချုပ် rai nga. Dai ni gaw amyu baw sang ni nyem mat wa ai aten hta dai hpe masha ni hpa zawn n nawng. Ya dai ni anhte bai rawt wa hkra bai galaw nga ai aten re. amyu baw sang ni myit hkrum shabawn na galaw nga ai ten re yang, dai majaw, rai tim, dai ni gaw mungkan a man e anhte gaw madun ra, anhte rawt malan ai ngu gaw mahtai pyi n mai shapraw ai baw gaw n mai. Dai majaw, simsa lam shaga ra, hpa majaw, mungkan kaw yu nga, mungkan Wunpawng Hpung kaw na yu nga ai, Sinna mungdan kaba ni yu nga ai, simsa lam shaga ai shiga ni yawng pru nga, ndai amyu ni gaw mung masa pandung nga ni re ngu hpe madun ra. Rawt malan ai ngu gaw, mai byin na lam n nga yang, n mai galaw ai, amyu grai kaji mat wa ai. Rawt malan ai ngu gaw, mai byin na lam nga ai majaw galaw ai, dai majaw matut na galaw ai. Rai gaw, na rawt malan ai ndai gaw, mai byin ai lam matut na galaw gaw, anhte mung masa ga shaga gaw mu wa, dai ni yawng hkap la wa, hkap la wa, mung shawa shamu wa, moi na awm dawm ahkang ya hte dai ni na awm dawm ahkang ya shai mat wa sai. Moi na awm dawm ahkang ya gaw, Fidel Castro zawn re zunlawng mungdan ni hta yawng gawt shapyen kau na san sha mai galaw. Dai ni na awm dawm ahkang ya gaw, mung shawa ni myit su wa jang e lu wa baw re. Moi gaw dai hku gap di la ai, mai yan. Dai ning gaw, mung shawa ni myit gade hkrum ai, dai hte seng. Scotland mungdan awm dawm ahkang ya la sa na, mai yan. N gap di ra ai, me lata. Dai shanhte awm dawm galaw sa na nga tim shanhte, gumgai dingla shabrai, asak kaba wa jang, asuya kaw madi shadaw ai shabrai bank ni law malawng Scotland kaw nga taw. Scotland gaw, England kaw na garan pru mat wa jang, gumgai dingla ni, tsi tsi gumgai dingla ni a dingla shabrai n nga mat sa na, tsi tsi, tsi mawan na matu, tsi mawan tsi tsi na jahpu ni n lu sa na, dai majaw bai sum mat, sut masa mung lawm ra. Dai majaw, sut masa ni ngang ra, sut masa ni le manang wa ban kaw chyu gumhpraw mahkang kanang ya sa mai sa na, dai ra ga. Dai majaw, anhte lagaw anhte tsap mat ai. Dai ni gaw myen gumhpraw lang ai, mawa gumhpraw lang ai, dai raw ai. Yang anhte a lata e, anhte a chye tsap ai amyu tai wa hkra, dai ni mi galaw ra ai. Ya hpaji gaw hpang mat wa sai. La la lam n nga ai. Shanglawt ngu gaw ya hpang sai. Dai ni mi la la baw n re gaw, ya hpang sai, ya sharin sai, ya tinang a ga ga hpang sai, law jawng hpaw sai, nanhte chye ai hte maren, Shene Aung Thu Law Academy jawng, dakkasu jawng hpaw sai. Mawa ga na Lauban kaba, Zinhtung wa, Laija yang kaw galaw, secret tai, set yung dung nta kaba dai hpe, ahkang hpyi la na dai hpe, Law Academy jawng hpaw kau sai. Ni ai ni hte matut wa na, anhte ni ai gaw Hong Kong re ai. Hong Kong hte matut wa na re ai, htawm de. Dai majaw English hpe manu mana shareng na dai ni sharin taw nga. Mungkan a man e mung tara shang ai asuya byin hkra galaw nga ai ya. Ndai ni gaw, ndai ni hpyi ai mung masa pandung gaw jaw ai ngu gaw, dai ni mungkan kaw na anhte hpe mu wa sai. Kula Tamaka ကိုယ်စားလှယ် Vijay Nambiar wa, shanglawt ni tang ai gaw, Myen mung a mahtai re ngu, rawt malan maga de tsap ai ngu gaw, Myen mung sha nga, shanglawt sha nga. ဖျန်အစိုးရ သိန်းစိန်က ဖျန်အစိုးရ ngu အစိုးရ galaw nga nche shanhte hte matut mahkai ai, shanhte masa n jaw. Rawt malan maga ni a masa jaw nga ngu hpe anhte madun dan ra, mungdan kaba ni hte madun dan ra. Ai hku re. Hpyen yen ni hpe anhte bau ra ai, shata mi Myen gumhpraw sen 4000 jan ai. Dai di gaw, htau bang wa ni, maga de rai n du shi yang ai. Dai ni a yawng rai wa jang gaw, Myen gumhpraw sen mun mi ram ma na re ai. Dai majaw, dai hpe NGO hku na shang karum ya taw nga. Ngai mung hpyen yen n-gu hte sha gaw. Dai majaw NGO ni gaw, n-gu nhpang wa karum, hpa wa karum, tsi mawan wa karum rai na galaw, shanhte lit jaw. Shanhte n du shi yang e, tinang a gumhpraw hte tinang karum ai. Shata mi sen 4000 ma ai. Tsi mawan hte reng pyi n ga mat wa. Dai ni mung manu mana yak wa. Anhte kashu kasha ni gaw shawng lam gara gaw kaning rai hpyen lu hpyen sha na, hpaji lam gaw gara hku. Anhte kashu kasha ni mi hte ni kaba wa sai, hpaji lam gaw gara hku. Ning re gaw hpyen yen gaw naw nga na i? Gade ning naw nga na, chyip rai nga, kai, anhte gara hku mahtai jaw na. Mi na, tinang a buga de bai wa na, hprawng yen mat wa ai a majaw, shanhte sum mat wa ai ja gumhpraw sutgan du hkra, ka-ang hkup pyi bai lu hkra, ka-ang hkup pyi bai n mai lu ai ya anhte, manu mana. Dai ni a mare buga bai wa gaw gap na hkum kajai shi, anhte kasha ni a jawng gara kaw shalung na, dai ni hpyen yen kasha ni a anhte jawng lung jaring gumhpraw n jaw ra, kaman lung shangun ai. Dai re. Hpyen yen ma ni a man man gala shapre lu sha na daram pyi gaw, anhte hta atsam n nga ai. Shanhte a jawng sara ni hpe bau ya ai, maisau laika jahpu ni yawng, anhte, shanhte hpe gumhpraw n hta ai. Ya gaw anhte ndai jeyang maga de, ya jawng nnan bai gap ai ya, ya gap taw nga, shanhte nta hte ni ai shara de gap taw nga ya, htau bum grai tsaw ai kawng de, majan tam byin wa yang yak ai ngu na dai de anhte n galaw sai. Dai hku re. Dai majaw, maga mi gaw hpyen yen ni hpe yu ra, hpyen yen ni gaw ya n reng masin pawt wa, jahpawt shagu yup ra shabawn na, dum nta wa na nga dingla gumgai ni gaw law, hpyen yen ni gaw shagyeng wa, lawan galaw mu, lawan myen hte bawng mu, anhte buga de lawan hkyen lu hkyen sha ra sai. Myen hpyen du galai myit pyaw jang gaw, kaja ai, myit n pyaw ai, myit n kaja ai hpyen du ang jang nanhte bai hprawng ra na re ai, aw re i? Dai rai gaw, naw la yu ga. Dai hku re. Dai hku rai na, manu mana n shung n shang kyin taw nga ai hkying ten rai ya. Anhte a bandung gaw hpawt ni i, hpawt din i, galaw mat wa yi ngam gaw ya hpang wa sai. Rai timung e, htep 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 rai rai nga ai majaw mung akyu grai rawng ai. Lani mi gaw hkungran koi mali ram ram nga ai. Grai mayat ai, grai mayat ai. La ni hkrai shangai, la chyu shangai, ma shangai, gawk gawk gaw she tan si gaw ya. Dai hku re. Htep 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 rai nga sai gaw, mi gaw gaw masum mali kahtawng ngai mi nga ai ni rai nga. Ya gaw htep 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 rai nga jang gaw, wa mahkawn shabrang wa jang gaw, ya hkungran, hpyen la ni mung majan naw gasat gang ang num ra sai naw bai nga, hpyen du ni du jawng dung, awng wa sai gaw, ya dai gaw, dinghku chye, ya yang gaw, dinghku chye, manu mana, mayat maya masha manu mana, yaw hpup up ni n rau n htau, dai hku re. Sharawt sha sha mung shani shagu, shani shagu, hkungran ai mung shani shagu, nau n rau na ngai pyi shang hkungran ya. Dai hku re. Dai zawn re prat gaw du sai. Ni ni htep htep bai nga, chye mat wa ai. Ya shanhte matu kaning re hkyen lu hkyen sha shara naw tam ra ai. Anhte Jinghpaw ni lamu ga tsan tsan hte yi hkyen sha ai bungli kaw nna, dai ni htep htep rai nga ai kaw na, kaning rai na galaw sha na ngu mung, anhte chye ra sai gaw, nanhte ndai ga dai gaw grai galaw sha, chye, galaw yu ai, chye. Dai re, hpa baw mung dai ni masha ni myit yu nga ai ahkying ten re. Dai majaw, anhte a prat hta, asuya hte ga shaga ai gaw, maigan mungdan ni mung yawng shang lawm na, ndai ni gaw majoi galaw ai ni n re, ajan hpet tama terrorist n re ngu gaw madun ra ai gaw, simsa lam shaga ai gaw madun ra ai. Anhte mung masa gaw dai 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 re. Simsa lam sen htu na, n htu na ngu ai, ga n lang ai sha htu na, rai timung, ra ai hpa baw, hpyen dap yawng naw, mung hpawm hpyen dap, တိုင်းရင်းသား ni a ပြည်ထောင်စုတပ်မတော် naw galaw ga, dai gaw n mai byin ai rai nga, dai hpe ya anhte kanawng taw nga, Min Aung Hlaing wa myit ru dik ai dai rai nga, ငါ့စစ်တပ်က ဗမာ ဒါ တိုင်းရင်းသားစစ်တပ်ပဲလေ dai ပြည်သူ့စစ် ni e ရာထူးပိုင်း tam sharawt ya rai na, ပြည်သူ့စစ် ni e shalawm la rai na, တိုင်းရင်းသားတပ်မတော်ပဲ ပဲလေ ဗမာတပ်မတော်က ရှိနေတာ တိုင်းရင်းသားတပ်မတော်ရဲ့ ငါကော tsun yu, shi ming gun hkan yak taw nga, ye, sam da, palawng da lawm ra, Jinghpaw hta hkang da yawng lawm ra, dai shanhte myit ru sai gaw, dai bawng ga ngu agenda hkap la sha naw re ai ya, mu jan re ai. ဗမာတပ်မတော် mahkra hpe galai kau na, တိုင်းရင်းသားတပ်မတော် galaw na, up hkang ai lam mung yawng galai kau na, ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ် hkrai galaw ai kaw htung nga. Dai တပ်မတော် hte seng ai bawng ga ngu agenda hkap la sha naw re ai. Zuphpawng galaw na matu, hkap la sha naw re ai. တိုင်းရင်းသားတပ်မတော် myit hkrum ai n rai shi ai. 2008 အခြေခံဥပဒေ hpe myit n hkrum ai hku na she, hpawng hpawng ga, mai dai hku mung hkap la ai, nga masu shai shai, dai hpe shanhte n lu, langai ga baw langai mi n lu, ya gawn shaning 20 ning, dai mung masa mahtai n mai pru ai. Hpa majaw, hpyen dap kaw na galai ai, anhte a yu yu ayat masha hking galai ai dai hta naw re ai. Hpa n lu galaw. Aung San Suu Kyi hpa n lu galaw ai. Hpa majaw, shi a တရားဥပဒေစိုးမိုးရေးကော်မတီ ngu gaw, hpyen du ni grai law gaw, shi hpa chye galaw, hpa n lu galaw. 2008 အခြေခံဥပဒေ ngu mu, shi myit n hkrum ai nga ting, amat tai mayu jang gaw, myit hkrum ai ngu daga nna sa galaw sai. Ya masha ni shi tsun ai ga, hpa manu n shada ai. Shi a masha ni ya, sana kana kanyip hpaji ninghkring ni gaw, shi gaw shingran mung chya ai jan hte re. Wishful thinking hta re. Galaw tim shi gaw, yup te hta re. Garan galaw, garan nga. Laknak lang ai wuhpung wuhpawng ni galaw ra. Laknak lang ai wuhpung wuhpawng ni dai zuphpawng bawng ban na agenda hkap la ai, dai hta re, mu jan ngu gaw. Dai myit hkrum na ngu chyip re gaw. Dai wa sai ten e anhte Myen hpyen dap npu e nga sai le, Myen hpyen du ni npu nga sai le, majan prat re. ကချင် 1 2 3 4 5, Myen ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ် wa npu anhte nga sai le, Kayin sa gasat u nga anhte gasat sai. Mawa hpraw gasat u sa gasat sai. Kummanit gasat u anhte gasat sai. Yawng gasat sai. Nau awng dang wa jang hkrit wa ndai. Japan majan dang ai majaw, Aung San wa kabu na malai Jinghpaw ni hpe hkrit hpa re ngu hku na mu. Dai na dabung ni yawng hpe lu gasat shatsam kau ai majaw, Ne Win wa kabu na malai, ဒီကချင်တွေ နောင်ကို အန္တရာယ်ပြုနိုင်တယ်။ Dai re gaw, rai kaja hku galai myit la gaw, anhte hpe manu mana shakut na, anhte ပြည်ထောင်စု hpe anhte grai galaw sai, grai shakut sai. Du kaba lazum tang ji Second Kachin hpaw ai, Yangon kaw စစ်ဝန်ထမ်းဟောင်း ngu ai ni dabung rawt wa, ရဲဘော်ဖြူ ရဲဘော်ဝါ ngu ni shawng galaw. ဗိုလ်ချုပ်ကျော်ဇော yu taw nga ai kaw na, စစ်ဝန်ထမ်းဟောင်း ngu kaw na, dai kaw na ni, ဗိုလ်ဇေယျ garan na nam rawng mat wa, ဗိုလ်ဇေယျ hte ဗိုလ်အုန်းသီး garan na nam rawng mat wa, ရဲဘော်ဖြူ ရဲဘော်ဝါ အလံဖြူ အလံနီ Myen hkrai hpung mali dabung rawt ai. Sama du wa Sinwa Nawng hpe ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီး hkan ai, U Nu mung kaning n chye di, Ne Win mung kaning n chye di, du kaba lazum tang ji hpe Jinghpaw hpyen dap kawan hpaw u, Myitkyina Njang Kawng kaw, Second Kachin hpaw training la, nbungli 11 hte Yangon sa gala jarit hku, hpa majaw, ဗမာပြည်အလယ်ပိုင်း yawng dabung hkrai rai mat sai. Gala jarit hku sa, nbungli 11 hte lahkawng na 22 sortie ngu re. Dai gaw kaga dap ni grai nga ai, Gorkha dap ni, hkang dap ni grai nga ai, gara mung n byin ai. Dai mi ngai tsun ai ရဲဘော်ဖြူ ရဲဘော်ဝါ dai ni hte, Bago kaw na lui hkrat wa ai, Hpawe htan hku lui hkrat wa ai, Wekaw Htau ngu dai gaw, Second Kachin ni hte majan byin ai, aking majan byin ai. Second Kachin na တပ်ခွဲမှူး du wa Hpuk Jawng Dau Hkawng, dai wa hero re. Dai ni shi n nga ma tim, shi hpe anhte shagrau ra. Dai Wekaw Htau တိုက်ပွဲ gaw, Jinghpaw ni dai ni gaw makin gasat dai gaw, ဗိုလ်ဇေယျ အဖွဲ့ ni hte dai makin gasat dang kau ai. Du Lasang dai gaw, hka gaw yawng mat wa. Dai ni hka dai n lui mat sai. Hka n lui mat sai hka. Kut hkai na, na noi zau naw ngu dai gaw, tura boi lu ai, BGM lu ai. Dai woi hkaw jawng tai gaw, manu mana kata hting ai. Zau kam yan zau naw shan nau lahkawng lawm ai. Ndai Maran du yan re ai. Shan nau lahkawng lawm ai. Dai gaw dang la ai. Tat hkoi mu, Second Kachin tat hkoi mu, hpung jawng taw hkawng a, hpau! Mudung de bai, pyi ni ting sai, Mudung de bai, hkye la, Tahtung de bai, Tahtung de bai hkye la, Mawlamyine de bai, Mawlamyine de bai hkye la, Insein de, Insein de bai, bung ni hte woi wa, dai hku hkye la na, Myen mung a yawng sung dabung prat de anhte Yangon myu hpe bai lu ting la, Insein yawng hpe lu ting la, Second Kachin, dai gaw AK1, AK2 ngu ai, A ngu gaw Emergency Kachin, E rai nga ai, E Kachin, E Jinghpaw gaw E hpe A ngu gaw, AK1, AK2 ngu ai, Emergency Kachin, langai, lahkawng, masum, mali, dai pawng na, Third Kachin, Fourth Kachin, Fifth Kachin du hkra bai hpaw. Dai ni dingla nkau mi naw nga, ngai hkawng naw nga. Lashu gaw bungmu nhkum tang naw nga. Dai maumwi yawng tsun lu ngai naw nga. Nga mai ni yawng si sai. Hpa majaw, tsa lu na yawng si ai. Jinghpaw gaw tsa lu na Myen ni, Jinghpaw hpyen dap hpe galai kau gaw, tsa shi yaw na galai kau hte. Tsa lu, shada ga law hkat, nhtu hte shaw hkat, kalang ta htawng bang, kachyi mi shut jang e, sai hte pru hkra hkra htawng, rai na, Myen dap galai bang kau ai. Jinghpaw hpe sat kau ai tsa re. Dan rai na, yawng sum mat wa, nga mat. Myen mung a ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ် gaw, U Ne Win re, de shawng e Kayin ni hkrai re. ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်း rai n si shi yang e, Kayin ni e hkan tawn da. ဗိုလ်ချုပ် Smith Dun, ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ် re. ဒုကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ် Saw Ja Dun, Ne Win wa hkan da. Ne Win wa hpang e hkrak galaw ai. လေတပ် Shi Shu Htun ngu wa hpe လေတပ်ဗိုလ်ချုပ် hkan ai. Kayin hprai masum re. Kayin rawt malan hpung rawt wa hte rau, ဗိုလ်ချုပ် Smith Dun gaw myit chana n jang kawng ai, hkwi yet shi hte wa nga ra. Dai hku re. Dai kaw na မြောက်ပိုင်းတိုင်း တိုင်းမှူး byin ai U Ne Win gaw ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ် byin. Yaw shangun sai gaw, Jinghpaw dap ni hpe yaw shangun sai gaw, communist bai yaw shangun, kahtawng ting ting nat sat shangun. Dai hku re. Kahtawng ting ting zingri ai. Dai kahtawng ting ting zingri hkawm ai, du naw seng ni yaw kawm nga ai ten hta, Kyaukse gaw 13 ning rai la kasha langai nga ai. Dai wa gaw hpang e, ဗိုလ်ချုပ်သန်းရွှေ byin wa. Jinghpaw ni gade, Myen du ni, amying cha na Jinghpaw du ni, akying zingri, hpungki jawng hpe, amyawk hte gap ai, Jinghpaw hkang ni hkrai re. Amying cha gaw mahkra Myen du ni hkrai re. Myen ni hane n gwi. Amying cha jang galaw ra. Lashu na du da bang, bang tsun ai le. Kaja, hpungki jawng e gap shangun ai le, anhte n gap ai ra nga le, amying rai nga gaw. Hpa nsen ai hpungki jawng hpe, hpungki ni ni majoi si, majoi sat shangun. Dai hku re. Shaloi hpa baw re ai, mung masha ni gaw Jinghpaw hpe myit machyi mat ai. Ndai Kachin ngu ndai ni anhte Myen ni hpe zingri ai, kahtawng mi mat hkra hkra zingri ai. Dai gaw, langai hpang langai hkai, ban mi hpang ban mi bai hkai, Tanshui Bujuk byin ai shaloi, hpyen dap hpe dai mau mwi hkai na, Jinghpaw, shanglawt dap, shanglawt hpyen la langai pyi n nga kahtawng ya dai ni 400 jan re, yawng hpyen yen de, yawng hprawng ra. Shanhte matai htang ai re, amying jaw ai U Ne Win hte re. Amying jaw ai U Ne Win gasat ai Jinghpaw hpyen dap, myit machyi ai Myen hpyen mung masha, dai ni bai rawt wa, Jinghpaw hpe bai matai htang, dai ni kahtawng 400 jan mat mat wa, Sama ginwang ngu, buga hpung pyi n nga mat wa lam re, Manmaw ginwang ka-ang hkup jan n nga mat sai, hpyen yen dabang hkrai rai mat sai, anhte hpe. Dai majaw, dai ni masha ni a shangun jahpan hpyen la hta gaw n di saga. Wora ni sa gasat dup ngang sa ra gaw, dai ni gaw anhte a ga anhte madat na, anhte hpyen dap hte anhte na, kagwai usi chyuk langai nga na mai, shi mung majoi amying n mai hta ai, anhte galaw wa na, nga, rai tim, pyi dawng zu dat madaw galaw nga, maigan hpyen daram sha anhte gasat na re. Dai gaw anhte bawng ai re ai. Myit hkrum na ma n re ai. ဗုဒ္ဓဘာသာ မြန်မာနိုင်ငံ စတုတ္ထမြန်မာနိုင်ငံ တည်ထောင်မယ် ngu ai hte, Myen hpyen dap gaw gap ai re ai, gara hku hkraw na. Kraw gaw gaw, စတုတ္ထမြန်မာနိုင်ငံ ဗမာ့သတ္တိ nga rai nga. Dai hpe, တိုင်းရင်းသားတပ်မတော် galaw ga nga jang, shanhte n mai ai nga tsun yang mung, dai zai yai tai, kraw gaw gaw kachyi mung myit